inimesi kaikaga taguda. Kaks on üks. Ingo Leming, Ford Mustang GT, vasakrada. Mikki Thompsoni ET-tragid on all. Ehk spetsreefid ja 203 kõrvale püüdolu vahel. Vana Camaro, teise generatsiooni Camaro. Nagu näha, pidamist on kohe kui saabus. Ja vaata seda nüüd. Mustangse tagasi tuleb. Igo Lemmingu oma, sest korralikul Mustangil on ikka kuuli augud tuksede. Kena kuuli auk on jõhi uksed, et see on õige western saad. Näen. Aga nüüd siis vaatame sõitu. Paremat ajast julgeb 12 sekundit võiks oolata. Võiks tähend elektri tuli tagasi. Ja ühele poolele. Oi, 11,69 parem ja 14,06 vasak. 11,69, see on juba, see juba hakkab tulema, 11,64.